الزوج في الاخوان تاع الزوج في الاوان كوم دابيتود اقلاق لايف نكمل هافريدي نبدا هافريدي نجر هافريدي نجر اش نكمل جوسكو بو بيانتو لسات طابوتي تشد حيط مثال فوالا سالي في اللايف كوم دابيتود الاحباب واش نساو الغرا باش اثنا في ارتيغ كي لا لايف مي نورمالمون زران سلام اكو اليوم نديف كتيكتي نساساكي أودي قمر الطاس ما يا بوكو دو بوكو دو شوز ادير يا بوكو شوز ادير يا بوكو شوز ادير اي فوالا لا رحت راح سكان راح سميتو لي مشي طاحن بوال طابوتي طابوتي تي كيدير لنا كيدير لايك كنوس تسيني لينا راه كنوس تصوبونا على اللايف سي سا البلوس امبورطون باسكو تتعسن كوش دروات جو بورت توت الجيري لا كابيلي سو موندو مي وفتش الغرا والله ما فش لا احق ربي ما فش لا تامي ولفش الغرا افيك جيا 90 افش لا افيك لي لا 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 بوبالا كي دي قيم انت نكاروت اون دهضر ابري دفدو يسمح ما دفدو سيون السوجي كن والله ما غاد هضرا في الناس مي تشايش يطحولي وش هو بلي جاي او ندى ضرا فلاس شطوح ترى يثمر او ترى موضع الدولار فلاس ما قرناك اوي ها وردي في كيكري كسن المونشة تمقر نصوف السيك زاكتما سي مالو رومي سي كمسا اثمثني نايلندي فيسبوك خلفك ما زول فلاك تشوي في دالا تشوي توجو لا مون فرير برافو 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 تنمرتك تنقرانت اللي صار شي طاح لي تيك توك ياسين هذاك يقار جي 90 في كوا فا ترونسيني جو راكونت باسكو جي فاي تو الموند لو سي ابار توا سي تو ا كوتي دو لا بلاك نا تو ايني اون 2000 شو با اون ايكول ها شو با اون ايكول بور بور تابروندر سكي سي باسي لي زاني 90 فوالا الحرارة نكتر فندي سيدا غي يجي مازال نتسنا توجو راه في تموت تنتجرا اونتر لي مان دي زيكستريميست دي تيروريست سيت الجيري لا بوزوان دو نو اون دوا كومباتر بلي زيكستريم ابارتير دو سيت اون روبار سوغ دي بون باز يا الزول في اللام لسات خلف اجمع لسات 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 نوتر بونور سي لسات نعرف راك كي ديجا ان ولا غاسا كي دي لي ريزو سوسيو سانسيرمون زين الصفر حنا طاس طاس ها لا ما مي مطونا ساكي تعطي لها في الاول نقلا ثاني مرة ثانية نقلا دي 78 كملت كملت شي طوح مي جمر غادي نبداو اول هي مثلا نبداو سكيو سكيو التقسيط نورمالمون نورمالمون ودا هضر غارة في اللاس مي سي جوست كالكو جوست اون بتيت بارتي
يوم تيت بارتي ديني غف شغلاكين ثاكين ذيني دي ضران سي ديرني طون إلي ون وقجونا كنت سنمثاك وان روبري جوستيس كيلكان كي في ترافايي ميم سا بروبر فام دون لا بروستيتيسيون كيلكان كي تي كونداني جي لي جوجمون الحمد لله جانفونت با quelqu'un qui était condamné à 4 ans, il a purgé 4 ans de prison pour le proxénétisme avec sa propre femme. Sa femme a purgé 2 ans et lui reste encore une dette de 2 ans à terminer. Les amendes n'ont pas été payées jusqu'à ce jour. Les victimes réclament leur argent à ce jour, ils n'ont pas reçu leur argent. C'est un quick chat, le jugement est un peu plus tard. C'est une personne que j'ai côtoyée, que je voulais aider, mais l'air d'Ithmours. C'est le maximum. En fin de compte, c'est un serpent. Et il a joué le jeu. Il y compris la chanteuse Tawous, parce que j'aurais besoin de son témoignage au niveau des tribunaux, parce que je ne lâche pas l'affaire. Il lui a demandé de l'argent, Inès Tawous, la chanteuse, Amskit. Inès m'a dit que ça allait publication, mais il a fait le sol. Alors j'aurais besoin de son témoignage. La procédure Mokros, c'est pas quelque chose qui va être facile pour moi. Les avocats, c'est bon. Les avocats, c'est aujourd'hui une merde de l'achat que j'allais accélérer la procédure. J'ai pris mes avocats, c'est bon. Ils sont au courant de l'histoire. Les amis sur Alger, ils sont au courant de l'histoire. D'accord? Parce qu'hier soir, Amdenagi, il a été récupéré par le MAC, mais la plupart des militants du MAC ont été menés à la main. Mais rien n'empêche, ils l'ont récupéré. C'est pour justifier qu'il est sincère avec eux. Il a fait quoi? Il y a 2 mois de ça, 1 mois et demi. Il s'est permis de faire un live avec un MRDZ qui est classé comme l'ennemi de l'État algérien. Il a dit ce qu'il a à dire, les vidéos ils sont là. Et il s'est dit sur les lives les maquistes en critiquant le pouvoir algérien, en critiquant Abdelmadjid Tebboune, traiter toute personne qui cherche un apaisement, qui sont là. Pour lutter pour les élections du 7, il les a traités gars chiatin de boule. Toutes les vidéos sont là. Arthur Amazel, il était d'or. La chambre, il y a une feuille de route. Et de mettre les militants algériens, où il y a des gens qui ont été en Algérie, يدمد سامية وقعد هكا يخدم لي لايف بور لابيت مرت القبايل وقعد يدي مسكين الموفمون يقول لما كدير فريف يدمثني يدمن هذاك يدمن لا كل يوم نشوف ديسكيت دو فلاس يا خمان هذاك خمان هذاك توت ان سيناريو مي دون تو سا جو مون فو إلا توشي مون اكس فام مون اكس فام افيك كي جي فيكو 18 ans جي 2 enfants. Dieu merci, on ne s'est jamais disputé, jamais on a eu un conflit RSA. Parce qu'on est divorcé, on est resté comme des frères parce que on est sages tous les deux, jamais ne nous racle, jamais, jamais. D'ailleurs, le rachet, nous sommes nous faire pour Rouminera, c'est pas possible, jamais nous sommes le rachet un bruit. Il a cherché à la salir. Mon ex-femme, c'est l'une des plus grandes familles respectueuses de Gourcouvo. C'est pas une petite famille. Ou ils n'auraient même pas bonne site. Et qu'est-ce qu'il fait ce bonhomme, ce charlatan, ce petit voyou, ce petit proxénète? Il demeure de sa femme légitime à Qatar. Thamtothi ou Thadra la Thabjawi. Sinara Tsmslei Thabjawi. Il demeure de sa propre femme légitime, que je connais. J'ai déjà entendu sa voix, je ne la connais pas en personne. Et il a fait parler dans le live, c'est comme si c'était mon ex-femme. Pour me discréditer, pour porter atteinte à ma personnalité. Et avoir la drogue. La mère aussi, je ne joue la drogue. Un mec qui nous a gâté, un maquiste aussi, la même chose. Il a le lien.
عندي ماكيست السمانه كاع داني بوبليد باللي كي نيت في مارساي ني كوك دي ميسن جينيرال مهنا جبار نزلوا لا دروك تغلي دو بون مومون. زعما اوس مومون سميت الحرصه الحمد لله جي اون ريوسي قراره وحدي اون ريوسي كونفينكر لا كابيلا تروح الفوت الور يا يو ان اشارنمون كونتر موا شي كاع عنده هاكي يجي على ستاد ديك انا كاكي هذا كون صربيت مثلا خدمه غاسان دوسيي خما سان دوسي او كان منصنج جي بري لي زافوكا تو تي في اسك هذا سنشقع لي فيديو سيملي لي سو تريبيونال الى قايد ديو يسم تصاقين ومو فيرا كاع تريبيونال الى قايد تي ديو توالي بالك هاد 30 اوغ و 90 غرا بالك ديجا او بوان هادي استخدم سمطوطيس دون سو جور دو اشو تني في ذا سيكوراني وكي مي واش تقو تعرف لا سوال وريوك لا راه وريوك لا راه ميم با اميروش ادي هضر في الناس اميروش هي كاتب ساول اميروش يتناغ في قبيليت اميروش يتناغ في كاد يتشكاع ناس مثلا نغى الحبس افي كاد يبغانا نسكرنا الكيرا ديال الجزائر افي كاد يبغان ان ايزولمون توتال بور لا كابيلي دو راست دو لالجيري. Alors moi je mange pas de ce pain-là. Je suis pas un lâche. Nikini, je peux me comparer politiquement parlant. Mohamed Ould Hadj, Arsil Hafez, Khatra Ouagadougou en 63, compris mon père. Ils ont repris le maquis contre l'État algérien. Mais Yasmi Dikchim le Maroc, pour profiter de la situation, Mohamed Ould Hadj perd son âme et contacté Boumdine. Il est le guerrier qui a rien à faire qu'une connerie d'Athmathen. 24 heures يبوي لا موتي واحد الحاج ديال المروكي المروكي نرفزني فاش ننسد فوالا لي زون اوي خاصة كان الى الكونفلي هذاك لارمي الجيريان الى لا توت اريتي مي سور هذا هو كزوار نضب راني كزوار ماشي غير انا غاتكر الور كاين اجوردي مالغري جيتي سيمباتيزون دو ماك مالغري باسكو حمل غطا قبيليت مي اسمي ديو غواس جو مسيو روندو كونت سا سيتي موفمون تيروريست C'est un mouvement qui cherche par tous les moyens, d'accord, les relations avec le Maroc, l'Israël, les Émirats, tout simplement pour mettre la Kabylie dans le camp. Face à un danger incroyable. Nous allons aller à la guerre, et nous allons aller à l'armement. Nous allons aller à Charles Hibas, et nous allons aller à M. Farhat Mhenni, qui nous allons aller à l'abri de tout, parce que c'est quelqu'un qui n'a jamais travaillé. تعيشين وكذي لي سكروكريس كل ملان الور كل يوم موش با تو بانا الور شي كاني سو شارلاتون توري كاني سو شارلاتون لو بروكيور دو لا ريبوبليك الجيريان ان ولي مادي عمد اي مدن مي كاداكي سو السول الجيريان دو تريتي لي ناسيوناليست لي جون كي لوت بور لا بي بور لابيزمون بور كو لي زيليكسيون سو باس دون لي نورم بور كو لا كابيليا تعرف ذا قروس تظل تفاثا في تمرت القبائل تشغل تتخمم في لي بروجي وتتخمم على في محبس تمرت القبائل تسوم ام نسات ام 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 لو ريست دو لالجيري اي لي تبغى انولي سكي فا فار لو بروكيرور دو لا ريبوبليك الجيريان تو سامبلومون لا يجيز مرا وندنيا مي يظهر ذا كان خطر de toucher quand même à la mère de mes enfants c'est pas évident d'accepter خاصة كي جي ديفورسي نكري دمزن ومنا بلي يدير وين تقدر عايت مثلا طمطوس وجميل غارة يداليني مسلينا مي كذاكي وجميل غارة تسكي دبا على عجبة ما كيا في طمطوس وشتين غارة وزري غارة ميم با سميس اش تسالي خدم طوطي بور لا رومبلاسي سو لي ريزو سوسيو سي ديغرادون مي كان يلقى نور ديف كيكري كيسنى المونيشات مي كرات سوفوس سمعتي كاسوا شيب ومان جو في كومونس اجوردي افيك ان طريب بيل شونسون خاطر زرا ما يغار ساقي فرحة لاكور الحقيد سات ابري ميدي مون نوفو كليب اديفا اسن سفت افنتور اي لاغين غاز كذا وندخل مع لا بوبليكاسيون جي شوازي سردي سوار سي بوكو ميو كنا سي دوار نوك مدن زرا بلي دينا كوني عجبن دون لو كادر دو لونيتي ناسيونال زرا دينا كوني فرحان سي مون كادو سي مون كادو اما كنبدي غا منو غا او كدير برا بناكين
avec une chanson d'Aung San Suu Kyi, Atfakir avec une chanson de joie, du bonheur pour la Kabylie. C'est un très très bon qui n'est pas différent. Vous allez voir, vous allez voir, vous allez voir, vous allez voir, je suis vraiment content de mon travail. C'est remarque. De l'équipe de Kemen de Gouzrouille, de mon histoire depuis 2020 à ce jour. J'ai fait mon devoir d'un bon citoyen. Je ne peux pas me parler aujourd'hui de la stabilité d'un état de droit. On doit combattre tous ensemble, l'intégrisme sous toutes les formes. Un intégriste terroriste, on doit le combattre. On n'a pas le droit de se laisser faire parce qu'on a payé un prix très très cher depuis 63. Qu'il y a de gougir, merci de mille fois. Alors, on va regarder ce qu'il y a de gougir, on dit que c'est le Qubayl. تمرس القبائل داعيا تمرس القبائل داعيا السقيت فداك وكنا تبغطي اي با سي تابليزير مازال بريدي غول مازال تفكر شويه ربما ندوغ الغروه ونزوير اسقيون لو باساج كان كي كيدا مشطوح كوبلي الرفراد راني يوزقراكي حاشا ثون ابرا ديك الشما دي لا شونس صحة ترقمي الفوحة فندكش ماشي درقاز وليغر داخل يرحى تطيو الصحة وليثيسي ضراني لباس صحة يا دني الصحة ترقمي الفوحة تندكش ما تيدرقات واليغر داخل يرحم في طيو السطحة ولي في سيضراني لباس ولي ثان الدان الشكل الذي صار تكفى لحي فوق النيف الفوحة غنزان مدان ذي ناثر القن ما تقزم ذياب السيف ولي ثوالي ثان الدان شكل على ديت صار نتكفى لحي فوق النيف الفوحة غنزان مدى ذي لا ترق ما تيتزم ديام السيف رمل اللي غب وذني حرشن سرغي مغارن ولا شذق وقوذ ولا خريف لمر اللي غب وذني حرشن سغي المغار النور يلي قبود ونخري الدنيا صحة صحة يا صحة
قجوني السلاف قريبة من الدنيا يتشي يصدم الدفل اللي سعاف يسنس هد ذي الغاشي نكور اللي غدا خواف تسول عمر ذرقاقي نكور اللي غدا خواف تسول عمر ذرقاقي أبي غفر ذي السوحاش وريسك مريس وفوق نوي غذينا نخوف ولا شايك نبغي غاب الدوق أبوي غفر ذي السوحاش وريسك مريس وفوق نوي غذينا نخوف ولا شايك نبغي غاب الدوق أزهق لاني نعش سبب غي وذي ساد الدوق ولا نمس ذني تكرر شي تشنق بلا ذركو أزهق لاني نعش سلبني وذيق ساد الدو ولا نمس ذني تكرر شي تشنق بلا ذركو وفي غدق جوني السقلاف قريبة من الدنيا يتشي يصدم الدفر اللي سزعاف يسنس هد ذي الغاشي نكور اللي غدا خواف تسول عمر ترقاقي أكون وصي غامد النوالي ومديا ونفا أوين مدر غلت ولن تذينتي وقت السخلاع أكون وصي غامد النوالي ومديا ونفع أوين مدر غلت ولن تذينتي وقت السخلاع ادراماني ذيك الخم مي دقري غادي قير شرع حذر ثام الدنة تصغفل ما يوعر وقشونا خباع ادراماني ذيك الخم مي دقري غادي قير شرع حذر ثام الدنة تصغفل ما يوعر وقشونا خباع وفي غدا قجوني السلام قريبة من الدنيا يتشي يصدم الدفل اللي سزعاف يسنس هد ذيك الغاشي نكور اللي غدا خواف تسول عمر ترقاقي نكور اللي غدا خواف تسول عمر ترقاقي سلام يا دلوان تنشني غارة كومبلت فوالا سي جوست ان بتي ميساج ترانسميتر تو سامبلومون فوالا Voilà, Yasmathan, mon histoire, depuis 2020, de le dénigrement, mur de ma gauche, mec. Alhamdulillah, deux, égard t'as les toilettes, hachat, ou, égard t'as la poubelle, admitted, égard t'as même la tête, d'air, ça, qu'elle est comme je dis. Alors, ma chérie, que j'ai un ami, gada, gagne, et Samson, arabe de famille. Alhamdulillah, mon cas, il a toujours été vierge. J'ai toujours été serviable. Ce que j'ai fait qui n'est pour mes frères en 2001 tout ce que j'ai aidé quand j'étais commerçant à Paris là où je suis après les moments difficiles Il a quand ils ont cautionné leur propos, ce qu'ils ont influencé certains kabila de Chandil Havs. Ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai. خاطر زمر الناس كتفون افيك ان اوتر فيزاج انو كني نقولو نزرى راه نو زرم كلش زرم كلش ثغلي الكارطون وانتورا زين صفراحن Je suis vraiment très content. Les nouvelles à Quinsa, les nouvelles à Dichman. Vous regardez les vidéos de Guin. Normalement, à Dilint. Maintenant, princesse, c'est au lit de Dilint, mais je pense que c'est à la connexion. C'est intéressant dans l'invitation. Voilà. normal, je ne sais pas. Tu dégageras, mais j'ai pris les capteurs d'écran quand même de ces vidéos-là.
نو نو جو لي زي با نو نو ماشي ديال البورتابل نيراني لا انت برنسيس ازول فلام برنسيس ازول فلام وي ازول فلام اولتما وي فوالا Je te connais depuis des années, des années. Je t'ai suivi partout. Merci. Pour toutes les chansons du début à la fin, moi et mes copines, on était quatre en d'être là. Je connais ta famille, tes beaux-parents. Je connais même ta femme. Et il s'est ridiculisé. Hamid Aksid hier, quand il a fait passer la date pour parler. يخسر دي سي سما بن حميد اكسي على خاطر اكسي يقول لك خدم انا شو هذا كي ها نعم ريك جي اخ اي سي ريدو كي دي زي جامي في ان مونسونج باغي اه وي اه مي مي ان مونسونج قداش ديك الشير ديال التريبيونال اه وا ولا ولا حاول تما ما سمح سوز كان بابا ما سمح راس جي في تو النيسيسير جي اونجاجي دو زافوكا ساكي اه جي اونجاجي دو زافوكا Et il va y avoir donc. Tamir, j'ai pas l'habitude de monter dans les lives. Merci à Ultima, merci pour ton soutien. Ta famille, je la connais, ta femme, je la connais. Mais au bout de. Trimesle, Vridou, les chocs, le Hagor, Tsarbar, Naritou, avec tes enfants, je les connais quand ils étaient petits. Merci, j'ai la chance de les connaître. Je connais ta femme. Je l'ai côtoyé et tout. Après, on ne s'est pas vu depuis 10 ans comme ça, chacun son côté et tout. Ah oui. J'ai déménagé, c'est voilà. Et la voyelle, Allah, ça me dit quelque chose. Je sais que. Oui. Oui, mais. Et, Allah, la voix, c'est vraiment. ها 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 نكاولت ما سمحي كان Wardia, elle a beaucoup donné, elle a beaucoup donné de parler. Je tiens à lui, à chaque fois, je lui rends hommage dans mes lives. J'oublierai jamais, à chaque fois, même qu'on ne me fait, de l'association Merwar et Différence. À une fois, même qu'on ne me fait, ou elle a choisi, mais tu dis, oui, gars, la geek, je me l'ai traduit. Ouais. C'était ma toubise. Et même dans ton clip, D'accord, ok. T'as une merci, t'as une merci, t'as une parole. Tu me vois là-bas, République. Il s'est ridiculisé. Ta femme, je la connais très très bien. Eh ben oui, je les connais depuis qu'ils ont 10 ans comme ça. Ils sont magnifiques. Ta famille, je la connais, c'est des familles d'artistes. Et la caïd, Subhaya Weltma. مالك رب قبيلي قوانا مي زونفون دون لي ريزو سوسيو دورنا راه مي زونفون مالك رب قبيلي قوانا طنطوطيو دون لي ريزو سوسيو جامي دو لافي سي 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 اون برانسيس ميم سي جي ديفورس افيك الي راس توجور دون مون كور باسكو سي لا مير دو مي زونفون اي ما توجور ريسبكتي جو لي توجور ريسبكتي اه وا دي كارتو راهو فويو ماكي روبري جوستيس اتي سمس مي سي دون كروند فامي ها Et c'est pas une famille qui pardonne, hein? C'est pas une famille qui pardonne. La connais, non, non, je la connais à part Fizel, hein? C'est pas dehors, et les salles, non, ça jamais, hacha ou soit la rara. Mais c'est une femme, ouais, ouais. C'est une femme, ouais, ouais. Ou les gens. Ah oui, ah oui. Ah, je suis de base. Surtout ta famille 10. اه نو بو ميو جا استقيم درا سوربريز استقيم درا سوربريز كي الحاشا ما دي بشاش الواليس مروالين عميروش انوي كعوشر انوي الاخر لي جون يفون طومبي باغ تيغ يجي با النو نو نو دير جو لاس اتوا بور الدير نو نو جو دي با سا سا فا سورتير او تريبيونال يا راه ما نتي ديما لا بوغتي دو كوال لا شيكو كدا غدي توالين داكين قد حصون ايا مثلا جي في لا بروسيدور دون بلانت باسكو جيمري جو لوت بور لا جوستيس
Je respecte la justice de mon pays. J'aimerais passer par la voie légale. J'ai pris un avocat. Je passe, c'est une affaire personnelle. Il a touché ma dignité. Je dois passer par la voie légale, par un avocat qui va s'en occuper. Que je descends tout simplement le jour du procès, ma fille Dawin. En même temps, je tiens. La princesse Ultima, je tiens juste à vous informer, mes chers amis. Oui. Regarde, Smhi, je vais descendre parce que je n'ai pas l'habitude de. Voilà, je vais aller faire Ultima, je vais aller faire Ultima. Je vais aller Tu passes un grand bonjour et Wardia et toute l'équipe. Merci. Je tiens juste à vous informer, mes chers amis, mon dossier personnel est, ça y est, il est enclenché avec mon avocat. Et je tiens à vous transmettre un message. Je sais qu'il y a plusieurs personnes concernées et des tavernes à live. Je vous ai préparé aussi un joli cadeau parce qu'il y a plein de femmes. Je ne suis pas comme lui. Il y a plein de femmes que je connais, j'ai des messages dans mon portable, j'ai tout ce qu'il faut, c'est ce qui va partir en justice. À qui qu'il a pris beaucoup d'argent, beaucoup de choses aussi. D'accord. Il y a une pétition que je vais faire. Toute personne menacée, harcelée par cette personne, ils doivent signer la pétition. Il doit signer la pétition, cette pétition, il ira chez le procureur de la République. Toute personne qui l'a menacé sur les réseaux sociaux, ils vont signer cette pétition. C'est un travail d'un mois. Parce que cela, il rejoint le MAC pour terroriser les Kabyles. Et de l'autre côté, il joue sur les sentiments des femmes. Vous pouvez rien faire, il va nous justifier, je suis un garçon calme, et des carnes, voilà. Alors, ces derniers temps, dans des lives, la pétition sera signée par toutes ces personnes menacées, maltraitées. Et aucun, le procureur de la République, il n'a pas le droit à l'erreur. Tu as été rejoindre le MAC, d'insulter les institutions, d'insulter le président de la République, c'est ton problème. Mais de terroriser les Kabyles, tu n'as aucun droit. Aucun droit. وقال يلان أوسي أثمثني وإقلاني الكل دي لي زاكوزاسيون ديير هاد السنين ياك لا بيتيسيون اي او ميم تان ايزون توس ديسيدي دو بورتي بلانت اون الجيري اي لو مون اكس فامي فا بورتي بلانت سي سون دروا كي فا بورتي بلانت اون سو روتروف او تريبيونال دو سيدي محمد ان شاء الله دون لو بلو فيت بوسيبل ابري هذا وانت بوبليير لو جوجمون تولي مسوال لنا نونا يثمس ما ثقيت تمتوثيو ما تاقجو تمثيني تمتوثيو تمتوثيو إذا إتساعد دي غينو ربري دو جوستيس بور بروكسينيتيزم كومبليسيتي دو بروكسينيتيزم افاك سون بروبر ماري جي لي جوجمون هاي تمثيني سون لا لي جوجمون سون لا الهاري سون لا واقيلا جو جامو بورطابل كي نورمالمون إلا هاثنيه لي جوجمون هاثنيه ها تفاسير اسمه وانت لا وين هاثني لي جوج مهندس هاثني مازال ارجو هاثني وقال لك هذا روح هناك لا جوستيس الجيريان تسنيت تسنيت سي تان كلوشار سي ان روبري دي جوستيس سي كوم سا الور اون فيرا سي ما فام ثاقي ان شاء الله تي دفعتي دي ماكرادي تريبيونال Parce que tu se trouves à quelqu'un comme toi, il n'a pas arrêté de m'appeler aujourd'hui, avec des accusations. Tu sais, de quoi qu'il m'a gardé couvrir? Attends, quoi qu'il m'a gardé couvrir? Maintenant, là, c'est bonjour à qui tu se fais au cadeau, parce que le car l'a été fait là. Ou tu se fais à le car. C'est une princesse. C'est une femme d'honneur. C'est pas une reprise de justice. Là, il s'est adapté dans l'œil.
تمتو تيو السينارا والست بجاويت انت تيضليت على المط اتروحت اتشطرت احليل لو كان ماشي للحياة هذا سينما في موين فيديو مي نو وتصبوا على النيفو دان فوايو مون اكس فان بيرسون لا كوني لا توجور ايتي اون فام ريسبكتيوز تجي دون سون ريسبي اي جو دوا ريسبكتي سا غروند فامي سي با اون بتيت فامي داقبو اتونسيون يجوا افيك لو فو تو سامبلومون ولحظه القرا الوقت هو في ونوق جونا ماكي ليس تومبي جو في بارلي بلوس دو فوالا ألقى في الأسماء في النار قادي لندقي هاكا قصت صوتي انا ضرف لي زيليكسيون كوني اوني اون تران دو فير ان ساكريفيس ونا ضرر في قجن حشا حشاكم حشا قدركم انا ضرف لي زيليكسيون انا ضرف فين في البونور دو لاكابيلي ايونس ازول فلاك ازول اميروش ازول مون فرير امك تيليا ايما اقلي بخير سلاح نبدا دراز نتينا جي بورتي ان تيمونياج Véridique sur ton ex-femme. Merci. Je ne la connais pas personnellement, mais je connais sa famille. J'ai habité chez son frère, avec ma femme. Mais je viens de même. Attends, c'est là, de la cour de Kharaharantam, ville du 19e Canadien. Oui. La famille, entre tous les gens, ton ex, Dizmaoul. Dizmaoul, on est très bien. لي مولان النيف ويا نجم نصبر ننطم كارتي بري دانجورو دي زون اكزاكتومون اكزاكتومون شافني مرة سلام يونس اكما سلام اي فون كاردي لور كالم جو بريفير ميو اون جوستيس جو بريفير هادي خرونس هادي وغال روخا من عند يولفا كان عند ديو 4 سنين هادي وغال 10 خطر انا في تصدر على من با عنوان الحاجة مي داوي غاد تيمون سي ربي كدابا دي غير زدغو دي 19 لي زاني 97 دونك جو كوني بيان لا فامي لا خلاص اللي كيب ترونكيل و ثنيت قريبا يا وي اكزاكتومون باسكو زعما نسدراه زعما نصور دين زعما نسموش سنيا لا سو سور دينا درا غور سني سور دينا دا غنا كل الجيري هذا عن الجيري اونتي زريط يرسع سا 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 اني فور قبل نرى تولي تنسن اتخرون ساكا كينكور قبل غار وسي لا مير دو مي زونفون اي فا اتر تريتي بار ان فويو راتي ان هوم كي اوكون دينيتي اوكين برانسيب ان بروكسينات كي في ترافاي سا بروبر فام ليجيتيم اي فا سالير مون اكس فام لا مير دو مي زونفون جامي Je vais pardonner ça. Jamais de la vie. Il a touché à moi en maintes reprises, je m'en fous. Jamais je suis rave. Mais cette fois-ci, je suis rave. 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 Je suis rave.